Jo guys, finally netum Taj Mahal tangho. Hala kopilo ho. Nothengpi adim lang-et pen nangchirui ahutlo jo. Nangdun-ik bom mo. Hello guys, welcome to my YouTube channel vlogs. Labangso a-vlogs along nanglitum aphan nangpaklang kangtung ke lapuson henlo. Labang ke train KYF along. Laso a-train do, lapen ke labangso a-train along nelitum ta kachethapdunji pu. Seta laso ahut abang current damjui ma nelitum chethap longledetlo. Lasi train dambom ahutsi labangso a-video kesodunlo. Lasi langmesen pen pulote labangso video aphan like tha lapen channel sitame subscribe tha Karbi Anglong arat aphan kachinghon pen. Lapen video aphan sitame share tha. Lalo jo. Anpen ke guys atum jo nanglitum theklonglo non abang nangsunlo jo mo pen abang ke armu atum aphan, armu atum trainer lo chethap-et pen kedam ahutlo. Non abang ke nangsunlo jo armu atum jo kebi kethe kesar atum do. Lalo jo. Abang ke neli netum lo nangsun-et anlo. Latum.